أحكام الحيض والنفاس. Bann lalwa ek lareg ki'n vini konsernan menstruation avek reg. انقسم النساء في الحيض إلى ثلاثة أقسام. En madanm dan son letap en mwa, ou dan son menstruation, i ganny divize an trwa kategori. القسم الأول. Premye kategori. امرأة معتادة لها عادة معلومة من كل شهر، عندها عادة معلومة من كل شهر، تحيض مثلا في كل شهر 6 أيام في أول الشهر الهجري. هذه معتادة تسمى، لأنها دائما على هذا الحال، اعتادت على هذا. En madanm ki son menstruation i swiv. I konnen tou le mwa, par egzanp, dan kalandriye islamik, depi le 1er ziska le 6, la i antre dan son letap menstruation. نعم. Sa i apel en madanm mu'tada dan lang Arab. Savedir i konnen li sa bann zour ki la mon pe al malad. يعني دائما هذا معها، شيء منتظم. I kontinyen dan son lavi sa. I fini abitye avek. نعم. الثاني من النساء. Dezyenm parmi bann madanm. مميزة، يعني تفرق بين دم الحيض ودم غير الحيض. En madanm ki kapab distenge ant son madanm, son disan mens avek son disan ki pa mens. دم الحيض دم أسود. Disan ki pour mens i en disan ki nwar. الآن إذا جرحت هنا مثلا، يخرج دم أحمر ودم الحيض أسود. I dir, par egzanp, la li isi i ganny koupe. Sa disan ki pou sorti pou en disan rouz. Me disan mens i nwar. إذا جرحت الآن هنا، الدم ليس له رائحة، لكن دم الحيض له رائحة نتنة. Disan ki'n ganny koupe avek, i pou napa en loder. Me disan mens, i annan en loder ki vin avek. إذا جرحت الآن، الدم يسيل ثم يتجمد، عكس دم الحيض. I dir sa disan ki ou'n ganny koupe avek, i pou koule li, apre i pou vin parey jelly. Me disan mens, i kontinyelman koule li. فالمرأة عندنا، بعض النساء تقول أنها تميز بين دم الحيض ودم الاستحاضة. نقول دم الحيض، إذا جاء دم الحيض فهذا حيض، وغيره هذا استحاضة. نعم. I dir bann madanm i kapab dir ou, mon pou konnen sa mon disan menstruation avek disan al-istihada. Disan mens, parey ki Sheikh in dir ek nou, i annan bann karakteristik pour konnen sa disan mens. Me disan al-istihada, i napa loder, i napa bann keksoz ki'n nonmen oparavan. فتأتينا مرأة. En madanm i vin anver nou. وتقول، تسأل عن الحيض. I pe demann konsernan mens. هل لك عادة معلومة؟ Alor ou demann ek li, eski ou annan ou en letan pour konnen ki ou pe al malad? تقول: نعم، 6 أيام من كل شهر. I dir wi, 6 mwa tou le mwa. إذن هذه 6 أيام، 6 zour tou le mwa. 6 أيام حيض، وما زاد فهو استحاضة. Alor i dir sa 6 zour tou le mwa, sanmenm sa ou menstruation. Sa ki vin an plis, sa nou apel istihada. إذا قالت أن ليس لها عادة معلومة. Alor i dir, me mon napa zour ki mon konnen mon malad. أكثر الشهر يأتيها دم. Mazorite mwa, disan i vini. نقول لها: هل تفرقي بين دم الحيض ودم الاستحاضة؟ I dir, ou dir ek li, eski ou pou kapab diferansye ant disan mens avek disan istihada? تقول: نعم، أميز. I dir, mon kapab, wi. إذن هذه المميزة، نقول الذي تميزي أنه حيض، هذا حيض، لا تصلي ولا تطوفي ولا تصومي. Alor ou dir ek li, si ou kapab distenge, letan ou konn sa disan ki pour mens, ou pa fer swala, ou pa gard karenm, ou pa fer letour tawaf, ou pa fer letour Kaaba dan tawaf. لا تصلي. Ou pa fer swala. ولا تصوم. Ou pa gard karenm. ولا تطوف بالبيت. Ou pa fer tawaf otour lakaz Allah. ولها أن تقرأ القرآن. I posib pour ou kapab lir Quran. ولا يطأها الزوج. Ou misye pa kapab ganny relasyon avek ou. ولا تطلق في الحيض. E ou pa divorse dan sa letan ki ou dan menstruation. نعم. والآخر تعتبر استحاضة، تصلي وتصوم. نعم. Larestan zour ki ou war disan pe koule, ou kapab fer tou sa ki ou merit fer. Ou fer swala, ou gard karenm, ou fer tawaf. إذن المرأة الأولى عادة معلومة. Alor, premye kategori, en dimoun, en madanm ki konn son mens byen, son bann zour byen. المرأة الثانية التي تفرق، تمييز. En madanm, dezyenm kategori, en madanm ki kapab distenge ant sa de kategori disan. المرأة الثالثة. Alor, trwazyenm kategori. هذه المرأة الثالثة تسمى متحيرة، يعني لا تدري، دائما يأتيها حيض، ليس لها عادة معلومة ولا تفرق، كل الدم له، يعني يشبه بعضه بعضا. En madanm ki son disan, i pa kapab distenge pour dir, be sa mens, sa istihada, in bite, i pa kapab. Tou son disan i parey, i annan loder, i nwar, etsetera. نقول لها، Nou dir avek li, تنظري إلى أيام الحيض عند من هم، يعني، من العائلة، أختها، أمها، خالتها، كم الحيض عندكم؟ قالت: الحيض عندنا 7 أيام، إذن 7 أيام حيض والباقي استحاضة. Alor ou dir avek li, regarde. Regard bann dimoun ki pros avek ou. Regard bann ki pros avek ou. Si ou vwar, par egzanp, ou manman oubyen ou ser, i annan zot bann zour ki zot konnen zot malad, zwenn zot. Zwenn zot, letan zot fini, ou osi ou fini, ou kontinyen parey avek ou swala, etsetera. أعلم الناس بهذا الباب هم النساء، بهذا باب الحيض. I dir alor, dimoun ki pou konn pli byen dan sa laliny, dan sa sekter, se bann madanm. نعم. وإذا شكت المرأة هل هي عندها حيض أو لا، الأصل عدم الحيض. Alor, i dir si en madanm i doute si i annan, si i dan mens oubyen non, i dir lorizin kalite, sa madanm, الأصل إيش؟ الأصل عدم الحيض. Lorizin se ki i pa dan mens. نعم. والله أعلم.